Jeste bre, pederčine, i sami znate. Ovdje su ova stari dobri Andrija i danas igramo Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 4. Znam, nemojte srati, ovo je po koji jebeni, ovo je treći video za redom koji je o crvenoj potari. Pušite kurac, šta drugo da vam kažem. Ako ne sviđa vam se ovaj content, mrš, šalim se, ostanite, dobri ste vi ljudi. Ja ovo kad vas napušavam i to znajte da se šalim. I to ono, nemojte da mislite ono, znate, mislim, znam da ste klinci to, ja sam malo stariji od vas, stariji sam. Pa fizički, jedno 5 godina, mentalno sam zaostao, ali u redu je to, u redu. Ljudi, danas radimo crvene potare. Kao što možete vidite na koga mi je selektovano, vratno se pitate, a što je Friza ovdje, Frizu si radio, konju glupi. Znam, ali ovo je Friza iz Dragon Ball Supera i u ovom Superu Friza ima novu formu. A sad ću vam pokažem ovu pederkastu formu. Frezer, zamrzivač zlatan. Zamrzivača zlata, what the fuck. Ljudi, danas se borimo protiv crvene potare Frize, zlatne Frize, ali pre nego što počnemo se borimo protiv zlatne Frize, kao što znate, prošli put kad sam se borio sa njim, uradio sam kurac, znači popušio sam veliku kurčinu, jebo me u bulju, krvario sam celu noć, brate, znači, sine, Tako da, ja mislim da bi bilo pošteno da barem prvo pokušamo da prebijemo njegovu finalnu formu pre nego što odemo na zlatnu formu, what the fuck. Tako da ljudi, i sami znate, tim će da bude randomiziran. Vidimo se za nekoliko sekundi. Ok, da idemo ko će bude prvi član ovog jebakanja. Goku mali opet, brate, šta je ovo, brate, sve dobijam iste likove, brate, nikada dobijem nikog drugačije, what the fuck. I gleda opet me stavlja ovdje. Aj majmun da dođe. Ovaj debeli, šta? Ovaj jači robi, jebem te usta smotana. Daj mi nekog! Alo! Jebem ti matera, ti jebem pičku, sve da ti jebem. Ali ovo nije... Puši, kurac, gdje mi je joystick? Imam dva, koji je... Pička ti. Ne, obrisao sam ga, slučajno, fuck. Jebem ti mater. Alo, ovo... Zašto uvek dobijam majmuna? Jebem ti majku. Boli me kurac, opet. Supermana sam dobio, a jebem te usta više. Dobro, ajde, barem nije majmun. Šta mi daješ džinove više, Hirudegarnije, žešće sranje. Molim te, znači molim te, daj mi nekog dobro. Ok, dobro. Znači pogledajte ovaj tim, jebote. Idi u pičku materinu. Alo, dobio sam opet, jebaću nekoga u bulju. Majke mi, ovo nije fake, vrat sam mislio da dobio si majmuna. Jesam, dobio sam ga, pušite kurac. Brate, već mi se loše jebeno piše, brate. Ja sumnjam da ću moći i finalnu formu. Ali nisam mogao prvu formu, šta se borim protiv finalne? Izvinite što lupam. Nisam mogao prvu formu. Borim se protiv finalne. Dobro, barem u finalnoj formi, ne šamara me lepom, what the fuck. Tako da, evo moj pojam, znači, finalnu formu sam rekao, pa ću posle ću jebati zlato. To jest, zlatna će jebati mene, boli me kurac. Jebem ti mater da ti jebem. Ok, Friza ima jednu formu, druga forma je nebitna. Ko faca na devojci. Ok. Ovo će bude mučenje. Ok, što se tiče mape, opet ću da stavim namek da dobijemo tu nostalgiju, znate ono. Ali, u Dragon Ball Superu zlatna Friza se ne pojavljuje na nameku. Ali, pošto je ovo normalna Friza, sada stavit ću na namek, pa poslije kad se budem borio, to jest ako budem stigao do zlatne forme, borit ću se na mapi koju ja znam, vi ne znam, to jest na nekim ostrovima, boli me kurac. Evo ga na mek, dođi na mek. What the fuck, druže, izvinjavam se.
ovo mesto mi daje neke loše memorije. Samo ću to reći. O, al sviđa mi se namek. Hehe. Te ves más frágil que nunca, mi querido Goku. Cuerpo se hizo pequeñito, pero mis habilidades son Na sorprendentes. seriji Gokuka. Okej. Znači... A jebala te kamenja. Op. Čarđaj. Gledaj ga! I što? Ljudi. Jebem ti mate. Gledaj ga! Opet klašujem. Jebem ti... Ne! Jebem ti kamenčić! Aaaa! 21.000 za super, ti mene jebeš, ovo je Super Saiyan 3 Goku. Šta opet klašujemo? Ajde, nemoj me. Alo, prestani! Pljuno sam sve na monitoru, pička ti materin, odi vam. 5000, ti si Super Saiyan 3, je me jebeš. Jebem ti mat... Izlazi! Ne mogu, fuck. Ne mogu, mora da bude ovo roze puno. Okej, transformiši se. Super Saiyan 4, boli me kurac. Beži. Okej. Kamera! Ne, omašio sam život. Sup, bitches? Ne! Šta? Zakirao sam! Puši kurac, Friza, prestani! Jebali te kamenčići u buzi da te jebali, više jebem ti, majke. Gle, zaglavilo mi se! Stani! Ono, zaglavio mi se tastatura, stani, pička ti materina! Jebem ti kamenčić, ustaj! Allah! Laser ide piu. Malo skinuo sam u 1/4 prvoga, vrati. Prest! Ne, to ti je... Otkud znam da ti je to super eksplosiv... Izvadi tastaturu! Andrija! Jebem ti kamenčić! Koji kamenčić, brate? Šta serem? Beži! Uništio si planetu. Joj, već se ne mogu. Nema šanse. Uje! Aaaa! Kako? To ti je Nemo! Alo ljudi, nemo! To nije fair! Čak mi za red potap... Jebem ti mater, da ti jebem u pičku više. Pes! Ne, kare, ja opet ulazim, pička ti materina! Ne! To! Jebem. Zaglavila mi te tastatura, ljudi. O, jebem ti mater. Nećeš! Uje. Jebem ti majku da ti jebem. Alo, ja moram se borim protiv zlatne hoću kurac. Laser ide piu. Znači, ovo vam je rematch crvene potare Frize. Brže malo! Prestani, jebem ti majku, glaviću jedan. Blokira. A ovaj dok udari, on će me jebe 10 puta, brate, šta da kažem? Ustaj! To jest ustaći, ali diži si toga. Seri, a da kamenja ne deluju na mene. Ja sam majmu, ja sam čudović. Gledaj ga jebe, ali ne znam kako dođu i sve udar. Nekako. Prestani, molim te. Neću se ne vjerujem više. Neću, sad ozbiljno kažem, neću se ne vjerujem više. Udari! Udari! Ne, pička ti materina. Joj, samo me čekaš da Jebala te psihoneza, sad se sjećam zašto sam... Laser ide piu. Jebala te psihoneza u bulju. Gledaj ga, ima šarmor, otkud ti, ova sam Super Saiyan. U stvari to govori Super Saiyan 2, Super Saiyan 2, Super Saiyan 2. Ne vidi ništa! Jebo me, a nisam ništa vidio. Možda dođeš da me poljubiš u dupe. Odakle? What the fuck, brate? Znači dobijem nervni... Ne mogu da pričam! Znači dobijem nervni slov. Jebem ma majku.
Jebem ti sve! Jebem ti majku da ti jebem! Ne znam, brat. Ozbiljno da vam kažem, ne znam više. Dobio sam crnca, jebem ti majku da ti jebem. Samo ne ovaj majmuna, Goku Super Saiyan, dobro, ajde, može. Či, ne znam, druže, hačijak, puši kurac i crveni menstrualna vodica. Ne jebem ti majku! Pička ti materina, jebem ti matera, ti jebem, dobijem najslabijeg. Goten, jebite se svi, sva petorica, jebite se u bulju. Joj, vadite noževe i izbošću nekoga, brate, izbošću, iseći ću sebi kurac i dobit ću ga posle u bulju. Oh yeah! Skipuj! Mrši ti u pičku, mat. Beži. Ran! Ne, opet, a gle, nije ni počela bitka, što koristiš full snagu? Uje, čokolada. Omaš je psihonezu, ali ja sam omaš. Okej. Ne, kamenja, ne, ustaj! To. Joj, mrzim ovu... Glup si kao kurac. Bože. Jesi srećan? 16.000, onda odnaj. Znajući da si ti jedan od slabijih. Što koristiš psihonezu kad sam dole? Ne! Pa ne razumem. Laser ide piu! To jebem ti, reljef me spasio, idi u pičku materinu. Uje. Okej, razumem, znam mi prestalo, nema vezi. Okej. Prestani, molim, Friza, volim te duša. Jebem te usta! 36 za Frizu, puši kurac! Jebem ti mater, čim kažem nešto, on kaže nope. A gledaj, evo ga taj troll sa repom. Na podu sam. Puši ga. Ne znaš da ciljaš. Kako čarđuješ dok da te jebu? Okrenuo si mu leđa, govnaru, prokleti. Nemoj ultimati. Okej, kamenja. To, omašio kamenja. Ne! Laser ide piu! Oh yeah. 1900, brate, jebeš me! Prestani! Uzmi poklon! Laser ide piu! Jebem te usta, jebem ti mate. Dođi, uzmi poklon! Daj mu poklon, daj mu drogu! To, poklončić! Friza! Rođendan! Dođi vam. Kako nula? Evo ga, 4000. Dobro, znajući koliko je slabo. Laser ide piu! Ima jetpack, vrati, idi u pičku. Zamisli slabi da dođe psihonezu, a ovi ostali... Laser ide piu! Okej. Jebem ti mater, jebem Friza. Kamel! Dobro je! Jebem ti majku da ti jebem Friza. Ne, Đole! Što zovem Đola? Fuck! Sjetio sam se pedera. Gledaj ga. Imam te. Ne! Jebem ti sve. Joj, imam sreće što nikog nema kući, imam sreće. Samo cigani valjda neće da mi... Kako? Molim te. Ne! Jebem ti sve! Rak me uhvati. Jebem ti maju. Alo? O moj Bože. Jebem ti sve da ti jebem u pičku. Joj, dudlaj mi ga jebem li ti maj. Opet! Joj, jebem li ti.
Jebem li ti majku da ti jebem. Joj, Bože me sačuvaj! A few moments later. Ne mogu, brati, ludeću, ovo nije zdravo. Ovo... Brate, oni memorizuju moje posljednje koriš, šta je ovo? Alo, what the fuck, ko mi je bio sljedeći u timu? Ako dobijem opet jebeno nekog, biram najjači tim, znači biram Ultra Instinct Gokua, biram sve, alo, jebem vas usta zbog ovoga. Joj, dobio sam kurvetinu, joj, živote, gdje će ona protiv Friza, jebem ti majku, pa Friza te je uništila, kurvetino glupa. Wow! Ljudi. Dobili smo Broly, a kad prođe u Legendary Super Saiyan ima da jebe ovo, neće ništa, šta se ne... Što lažem samog sebe ili što lažem vas? Ok ljudi, kao što ste vi već gledali finalnu formu Frizu, znam da vi niste vidjeli Frizu u 100% svoje snage i niste vidjeli zlatnu, tako da... Stavit ćemo ga na 100% snage. Također, menjamo na uništeni Namek jer Friza koristila 100% snage, Friza je koristio 100% snage na uništenom Nameku, tako da... Na uništenom Nameku, ok, izvinite. Skip! Šta ćeš ti, koliko si loše napravljen, jebujem te u usta. Sve linije ti strče iz teo. Oh. Pizza time. Ok. Wow! Znači prvo što uradiš ispališ pice na mene, ok. Ne, šta je to? Here we go! Ti majku, 23, ulazi, ne ustavi, Herkule, fuck. Gledaj ovo, sine! Ulazi. Brzo. Nope. No. Brate, ovo pitanju koji će rad... Jedan, šta? Brate, ovo... To moje ocene... Here we go! Halo, ulazi. Jebem ti mater. Kamehameha, iako ništa ne radi. Ne. Ne, beži! Here we go! Insekto! Popušiš insekta. Popušiš mi smoki. Kako, brat, ja... Here we go! Pička ti materina, Friza. Puši kurac. Što je zalagolo. Jebem ti matera, ti jeb... Prestani! Ne mogu da izađem iz ovoga sigurno! This is number one bullshit. Jebem ti matera, ti jebem! Puši kurac, kuretino, rozeti napadi, mamuti je... Gleo. Here we go! Jebem ti majku, kurvetino, izađi, idi puši kurac nekome. Gleo. Here we go! Jebem ti majku. Pička ti majku. Gledaj, on 100% koristi sada. Pizza time. Beži, molim. Beži, nisi ni za kurac. Pizza time. U stvari, šta serem, izgubio sam ovo ko pička. Friza! Ne, ali udarate ne možeš, Broly je mnogo jači od tebe. Nemoj Friza, ljudi. Možda samo trebaju fine reći da budu. I'm kinda retarded. Što vataš kurac, jebem ti majku da ti jebem. Moj bože, prestani. Možda dođeš da me poljubiš u dupe. Prestani, jebem ti majku. Šta ćeš ti? Menstrualni ciklusu. Jebem, gledaj ga.
Brate, neću više da igram crvene potare. Pizza time. Neću, ne, okej. Laku noć, brate moj. Jebem ti mater, Friz. Što zalaguje kad ulaje? A ovo je zato što snimam na Shadow Playu, kad nije on OBS. Jebem ti mater, joj slomit ću ovaj joystick i neće moguće ni da igram. Mrtav si. Za iznenađenje! Uje, srećan rođendan i menja se. Koji ti beš ultimativni? Muja sad je... Jebem ti majku da ti jebo ko ti je dao nova strike! Joj! Gde si? Alo, pipneš me i mrtav sam. Alo, bukvalno me pipne i mrtav sam, ljudi. Joj, jebem ti mater. Pizza time. Okej, blokir. Šta? Blokirao sam, ljudi, vidjeli se da je držao. Jebem. Jebem. Here we go! Jebem ti mater, da ti jebem. Puši, kurac, sve sam pljuno po jebenom monitoru. Okej. Fina! Pička ti mater. You suck! Jebem te usta sa jetpackom, joj, jebaću te usta. Jebem. Okej, ljudi. Joj, ljudi. Ja sam planirao ovaj klip da bude 1 sat vremena. Joj, dobio sam patika, jebem ti mater. Ja sam planirao ovaj klip da bude 1 sat vremena. Koliko vidim, neće biti ni pola sata! Pičkava materina. Svima jebite se kad ste nesposobni ko kurac. Evo ga ovaj! Evo ga ovaj što stenjem pička mu materina. Ako dobijem majmuna. Kurva, ali dobra kurva. Kao lifla, ima male sise, ali zna da se bijem. Daj mi kejla. Friza je gotov, ljudi. Alo, Friza je gotov. Sad ću vam kažem zašto, objasnit ću vam kad se budem borio. Opet ovaj, Đole, prestani da mi dolaziš više. Jebem ti mater, da ti jebem. Okej, opet se borim protiv 100% depuder. Jo, jebem ti mater. Gdje će Patrik protiv njega? Idi pičku materinu. Skipuj ovo. What the fuck? Ono, Friza u smislu, ono, mrtav si. Okej, prestani. Ajde, pobedit ću, ljudi, pazite što vam kažem. Okej. Here we go! Opušteno, ljudi, opušteno. Znao sam da Patrik neće ništa. Okej, psihoneza, u redu je. Okej, prestani, Moviću, prestani, hvala ti. Alo! Gledaj ti ovo. Pizza time. Šta misli da si na podu sam, ima ih malo. Friza, ja znam da si ti manipulator i sve, ali daj imaj malo... Ko kurvu me tretiraš, jebem ti majku. Alo! Moj bože! Ja ne mogu da prebijem Frizu u 100% snage. Blokir. Ne! Here we go! Jebem ti majku, pa idi u levo! Jebem ti matera, ti jebem. Jo, sve sam pljunuo po monitoru, idi u pičku, jel to pljuvačka ili sperma? Sperma, joj, sršavao sam isto. Evo ga, stenjator. Što laguje ovako, brate, kada jebem ti Shadow Play? Šta je ovo, jebote? What the fuck, Omega? Omega? Ovaj, Friza, okej. Alo, skinuo sam u prvu, urej, čim imam Omega Shenrona, jebem kevu. Stvari, ovaj klip neće, bude sat vremena, jebeš mi sve. Pizza time. Jebeš mi sve, neće. Alo, pa... Pogodio me posljednji disk nekako, pička mu materina, obišao sam ga sigurno. Friza! To... Pročito sam te. Dragove dragon! Šta? Treba kažeš a ne Gegarazira, kura.
A umreću, a? Pazite ovo, pazite ovo. Opa! Miško! Hit. Ne, što se sad neko hit? Alo, kako? Ne, on je trebao, on je imao prednost, ja mislim. What the fuck, i rekao sam hit. Ne znam, ušao mi hit u glavu, u pičku, u bulju, ne znam, ne. 100% snag. Alo, možda pobjedim, ljudi. Toro skunktio tunto! Opa! Alo, vodim ga! Okej, izlazi, izlazi. Pizza time. Izlazi. Izađi! Hvala. O, evo je ova kurva. Okej. Uje! Jebem ti matera, ti jebem. Uvatiš me za modo ili za pičku. Okej. Here we go! Insekto, kaže meni free. Okej. Oh yeah, Friza! Izgleda ti je finalna forma, 100% forma. Okej, prestani. Alo, držao sam gard, jebi se! Wow, brate, 35.000. Friza, relax! Pizza time. Pička ti mate. Pa sad ćemo pokazati što je Gohan. Yeah. 4.000, Here we go! Friza. Jo, samo vam podsjetim da moram... What the fuck, Gohan? Okej, dosta. Okej, moram sačekam da istrošim maksimalnu moć jer... To. Mrtav si. Okej, jebi se u bulju. Dopingovan. Here we go! Za koliko, pičko? Nećeš, valja. What the fuck. Okej, to je bullshit! Okej, očeva kamehameha. Izlazi! Ne, za malo da izađem, pička ti materina da ti jebem. Okej, Dodorija! Boci, kurac, više, prestani! Ti jebem. Puši kurac, ti jebem, majku da ti jebem. Brate, što mi ovo radi? Ja ne radim. Prestani! Molim te. Here we go! Jebem ti majku da ti jebem. Jebem ti sve da ti jebem. Jebem ti majku. Beži u kurac. Here we go! Jebem ti. Beži u pičku materinu, šta me vataš više? Friza. Here we go! Insekto! Ja insekat, da me drkaš. Jebem te usta, Friza. Pizza time. Ne, gotovo. Ne, ja mislio pod uglim tim neće da padam. Vidite da imam keca iz matematike. To, bežiš, a? Pičko mala. A da bar stignem do žuto, brat, idi u pičku materinu. Uje. Tak, on kaže, da reagira, zura. Eksplodiraj malo, eksplodiraj. Uje! 5.000, ali uzet ću. Okej, kad budeš prestao. Hvala ti. Zmajev grom! Okej, izvinite, znam da je cringe. Lagara grom. Okej. Ljudi, pobedit ću. Mislite da ću da pobedim? Njau. Ne, Friza. Okej. Neka cijelo sunce padne na tebe. Okej. Cijelo sunce će da padne na tebe. Paj sad. Cijelo sunce će da padne. Here we go! Cijelo sunce će da padne na tebe. Desi. Gotovo je. Crveno, to jest nije još, jebem ti majku. Okej. Here we go! Nećeš valja.
Ne, znoja mi prs. Pizza time. Gotovo. Jebem ti majku da ti jebem. Joj, bio sam toliko blizu. Puši kurac, ali ću probati opet s ovim timom. Joj, gledaj, Vegitu radi skleko, kao neš skip. Evo beži Patrić, what the fuck. Okej. What the fuck. Gledaj kako se čaza, ko guziš se. Okej, ne. Okej, sad znam taktiku. Friza. Friza. Yeah! 6.000, what the fuck, treba kažem 8.000. Pizza time. Šta je to, sine? Šta je to, brat? What the fuck, brate, moram opet ovo doraditi. Okej. Ja samo ako mi Friza da momena da dišem. Jebem ti mate! Nemoj ultimativni! Gdje si? Pazite ovo ljudi, pazite ovo. Here we go! Insekto, a? Možete insektu da dođeš da popušiš BBC, a? Kako si blokirao? Uje. Aj sada pokušam. Uje, Frizaz. Ala je ga grom. Okej. A je voliš kad si na mojim šiljcima, Friza? Pizza time. Je voliš to, a? Joj, bože, alo, vrati nazad to, kako je uspio to? Okej, aj pukni malo. Puši ga! Friza. Glupane, teo se koristiš ultimativni dok si bio u mom krugu. Jebem te usta, Omega. Okej, neće. Here we go! Okej, oći. Jebem ti majku. Omega, znaš šta Omega? Udari ga zmajevim gromom i izaći. Čuvam te za kasnije. Joj, prošao mu šilja kroz pičku. Joj, vi niste vidjeli, ja sam vidio. Evo, vidite pičku prošao. Donesi kurvu. Okej. Na podu si. Joj, kako si omašio. Pizza time. Friza. Friza. Što secka ponekad ovako, brate? Jebem ti shadow play. What the fuck, Friza? To ti je taktika. Ne, kurvo, glupa. Kurvetincu. Here we go! Mislio sam da neće. Pička ti, man. Neću više se nerviram, neću. Pizza time. Neću više se nerviram. Kamera, super kamera! Puši ga. Još jedna. Kako? Jebem te usta, Gohak. Pizza time. Jebem te usta. Što laguje shadow play, puši kurac. Mrtav si. Ne znam gdje si, okej, nisi mrtav. Okej. Šta skačeš, pička ti materna, skačeš mi na kurac. Here we go! Insekto! Ja, insekat, a? Okej. Here we go! Friza? Chargeujem u maksi. Ne. Ljudi, najjači sam, puši ga! Dođi Goku! Počela kamera! What the fuck, izvinite. Izvinjavam se ljudi zbog ovoga. I made a severe and continuous... Hoćeš još jedan, Friza? Hoćeš još jedan, a? Here we go! Friza. Prestani i umri malo. Još jedna odcela kamera. Friza. Friza. Dođi Goku da mu jebemo majku. Dobre. Tako, to volim, pičko. Okej.
Friza. Jo, jebem Kevu sa Gohanom, alo, ljudi, Friza, puši mi ga, puši ga. Uje. Dođi, Friza. Uje, Friza, još jednu Kamehameha ti. Hranim te sa Kamehameha, pičko. Here we go! Ko pičku što jesi. Joj, naves. Dobar si bio, Gohane, bio si dobar. Omega će završiti posao, ne brini. Dođi! Sad te imam! Šta se desilo? Friza? Konačno ja da kanteru. Molim te. Fokusiram se, ljudi, na maks. Pizza time. Jebem ti majter da ti jebem. Okej, skoro je mrtav. Okej, mnogo si teža. Okej, molim te odjeti. Friza! O, jebem te usta, pročito sam. Izlazi. Tebe ću sačuvam ako si mi baš posljednja. Okej. Pizza time. Ne, jebi ga, jebem te usta, Đole, nisi ni za kurac. Đole. Pizza time. Ne! To bre, to volim. Imam dlaku u usnima, imam kurac u usnima, neko mi stavi. What the fuck? Okej. Joj, Friza, mrtav si bre! Sad sam naučio, rekao sam da sam naučio od... Oh yeah! Alage Dragom! Mrtav je, alo, mrtav je, ljudi. Udari u zemlju. Alo, mrtav je. Mrtav si, Friza. Pizza time. Mrtav je! To! Alo, vadi pivo, Čale! Ubio sam Frizu! Oh yeah! Ljudi! Konačno fin za mene, bre! Joj, Omega, volim te, sisat ću ti ga dok ne crkneš. Joj, hvalim te, Bože! Evo, a sad sam se sjetio da moram zlatnu Frizu, zato je i poenta ovog videa. Al boli me kurac, pobedio sam barem nešto. Okej, smiri se. Daj malo momenat, dajte mi samo minut da registrujem šta se desilo. Okej, ljudi, trenutno snimam nekih 40 minuta. Što se tiče zlatne potare Frize, to je zlatne Frize, izvinite, još sam u šoku, brate, ne mogu vjerovati sam pobedio. Najjači sam, rekao sam da je Friza pobedio sam svog nemesisa, svog protivnika, pobedio sam Frizu. Ljudi, što se tiče zlatne Frize, i sami znate, bit će random jedna runda, imat će 2 runde, samo to što ne mogu da snima više, vrati, idi u pičku materiju. U stvari 3 runde će biti za zlatu Frizu, ne znam, 2 runde, idi u pičku materiju, pa ako pobedim te 2, jer snimam već 40 minuta, pušite mi kurac. Ne znam što lupam u to, tako da više ne tračim, ajmo da krenemo. Ste primetili od uvek kada transakcija pređe, uvek započinje sa jo. Znam, fascinantno sam, jebem ti sve da ti jebem. Hoćeš i da u jednom mom videu da se ne pojaviš, alo? Nek dođi majmun i to je to, ja izlazim. Zarbol, puši kurac, pederščino propala! Puši kurac. Pušite mi kurac. Frizin Čale, alo, ako ne znate, King Cold je Frizin i Coolerov Čale. Pošto je Cooler brat Frize, logično da je i King Cold Coolerov Čale. Volim ga. Jo, bože. Ali je King Cold nije ni za kurac. Ali nema veze. Daj mi molim te nekog dobro. Broly legendarni super sajanac, idi u pičku materinu, volim život. Đole, jebaću te usta, Đole. Jebaću te u tanku pičku. Joj, lepa ti je mala. A lep si ti ovoj igrici, samo ću da ti kažem. Okej, ajde se borim protiv Frize. Shit! Here we go again, ljudi. Joj, zlatna Friza, idi u pičku materinu. Što se tiče mape, samo da je nađem, evo je.
Ovo je kanonična mapa gdje su se borili Goku i Vegeta protiv Zlatne Frize. Sljedeći, samo da kažem nešto, sljedeća runda neće biti random, nego će ja izabrati najbolji tim da se bori protiv Zlatne Frize. Ako uspijem da pobediš Zlatnu Frizu, ja sam Bog. To ću samo reći, ja sam Bog, ok, mapa je ono standardna, nije ništa specijalno. Možda vidiš Frizin brod tamo, ako ne znate. Ok, ajmo. Šta čujemo ovaj glas? Vidi ga Zlatan. What the fuck? Ne, beži. Ok, uhvatio. Jebala te psihoneza u bulju, jesi čuo? Šta ti to? Ija, sine. Ovo će da boli. 7000. Alo, stao je na mene i 600 de... Ija, 18.000. Alo. Sine, opusti se, Friza, relax. Okej, opusti se! Ja trenutno mogu da vam dam kurac. Šta je to? Kurac. Nosa, idi u pičku materinu, šta ti je taj ultimativni? Joj, nemoj, što laguje kada ovaj ulaz. Ok, beži. Friza. Ok, pobedit ću ti. Koliko je ovaj ružan, pede. Nemoj, molim. Pa koliko je to veće od moje budućnosti. What the fuck? Ok, blokiram. Oh moj. Pička ti materina, Friza. Dođi vam. Ok, puši kurac više da ti jebe majku, ideš mi na Prestani više. Ne mogu da trpim ovo više. Alo, mnogo sam bez. Izlazi. Izlazi, čale! Oh yeah, diši na njega. To jest, uzeo je dah iz usta. Nemam pojma više. Ok, prestani, hvala ti. Što se trese ekran, isto koji Gogeti, what the fuck? Friza. Oh yeah. Osjeti moj, ok. Jo, jebem ti mater da ti jebem. Dobro je, beši me. Alo, ne mogu da vidi, gledaj ovo, gdje je Friza? Friza, ok. A ne znam šta da radim, pazite, ja se plašim da će on da upotrebi psihonezu, razumete? I zato ja moram da bežim od njega. Jebali te prst. Ne, molim, prestani. Pičko. Fader, ja mislio kakav. Kanter. Ok. Beži. Prestani. To! Mrtav si! Kakav mu je glas, jeste čuli to, ljudi? Mrtav si, iako nisi, ali uvijek govorim mrtav si, iako znam da jebeno nije. 11.000, bro. Ti si sramota, brat. Idiota. Što me vređaš? Mrtav si. Znači... Mrtav si. Nekako si prošao, u redu, razumem totalno, Friza. Razumem. Pička ti materina, više, joj, pola mih. Ok, Dodorijara. Konačno da mi prođe. Šta pipaš glavić, jer te svrvi. Kako, brate, ušao si u mene.
What the fuck? To je zvučalo gej, okej, jebe me u bulj. Jebe me sada u bulj. Brate, što me jebeš? Što me jebeš? Šta govoriš? Okej, mrtav si. Okej, ja sam mrtav, u redu. Brate, a gleda, a što si pička Friza ovdje? Što mi staviš na... Gledaj, stane mi na glavu i dobijem 600 damage, što? Kao staneš mi na glavu, mislim nije ono, nije mi... Joj, gled, ode kontrolje ljudi. Friza! Uja, hoćeš protiv svog čala, a? Ti si još bio spermatozoid dok sam te ja rađao. What the fuck, sad to uopće znači? I drugo, da li je Friza, rasa Friza, ne znam, nema Friza ime za njegovu rasu. Da li oni mogu da imaju djecu, kako je, preko jaja ili ono, rađa? To me zanima, gdje mu je onda Keva? Gdje je Keva što je napravila ovo smeće od čudovišta? Okej, mrte se. Ljudi, kako je vaš dan, a mene jebe ovdje u bulju da me jebe pička ti materina. Joj, znojim se, izlazi mi znoj iz glavića, mogu dosjetiti, ili to sam svršio. Ili sam se upišao, ne znam. Šta je pičko jedna pička ti materina, mršu pičku materina. Ljudi, biram svoj tim. I konačna runda, ljudi, konačna runda. Sad ću da te jebem u bulj, Goku, i sam znaš šta treba da radiš. I sam znaš, alo, pogledajte ko je posle njega, jebena mačka, jebat ćemo ga usta sada. Friza. Okej, u redu, prvi udarac. Vi kurve volite tako da igrate. Uja! Kamehameha! 7900. Za Ultra Instinkta Goku je veoma jebeno malo, samo ću kaži. Kuro, kikura! A znam šta ću. Šta je Friza? Bežimo od njega, brat. Hoću da pobedim, brat. Hoću da pobedim. Ko je insekat, pičko, malo? Ne! Pička ti materina. Jebala te psihaneza, izlazi Goku. Joj, slomio sam pečut. Ne, biru se! Uje, mrtav si. Uje. Diži si. Joj, jebem mi ti seme. Okej. Friza! Fajk! Okej, prestani. Oh yeah, biru se. What the fuck? Oh shit. Okej, izlazi ti Birus. Nek ulazi Omega 6 Shenron. Moj red, pičko! Na mene je red, Friza! What the fuck? Imam i Seva u timu, sad ću te jebem u bulju. Znači solarna Kamehameha će da te jebe u buljić. Aj pukni malo. Pičko. To je 3000, uzet ću sve. Pazi, blokiram. Ne seri. Blokiram Friza! Blokiram ti Kevu na Instagram. Ona dođe u DM, jebe me jebem te u bulju, Friza! Alo, vratit će se u bulju. Gdje si, odakle si izašao? Okej, ne znam. Alo, vidite da dominiram s ovim timom. Friza. Okej, treba da ga udarim svoj. Mrtav si. Ne seri, ja sam glup, ko kurac, nisam trebao iskoristim taj sup. Friza. Joj, ljudi, jebem ga sa istim potezom. Znam što ćete da kažete. Spamujem, pušite kurac, oni meni dođu i to, jeste srećni? To, pičko.
Friza. Mrtav si. Ale! Ode praneta! Pukra praneta! Puši kurac, jebem ti zemlju, onako ćemo je uništiti za nekoliko godina. Uhvatio. Okej, nema već. Osačno, brate. To nije ništa, brate. Jesi ti red potara ili nisi, brate? Brate, ko konj. Sel koji ti kurac. Chill out, what the fuck. Okej. Kad završiš, Friza? Oooo, klašujemo! Savršena kombinacija. Okej, mašio sam život, brat. Pogrešno skretanje. Okej, prestani! PRESTANI! Jebem ti majku. Yeah, sel. Kako? Okej. Pogodi šta? Pičko! Protiv hita, ne može to tako. Dođon continuo. Okej, znam, nema šansu. Predajem se kada je u pitanju. Okej, wow. Alo! Bio ekran. Ko moj kurac. Okej, mrtav si. Ne seri the max. Trkaš. Pobedit ću te. Ne, jebem ti klašovanje u bulju. Bog sam! Boli me kurac. Ja sam bog. Friza. Friza? Je voliš kad te jebe hit? Joj, hite glupane jedan. Mi je čudo. Prestani. Okej. Stani mi je na glavu, budi pička. Ali ako ga ne pobedim, jebem sve i stavljam kurac u... Ne, jebem ti sve. Ne seri the max! Ne! Pička ti. Pička ti maten. To, mrtav si. To, konačno. Nek te boli, Friza. Full snag. Mrtav si. To! Tata, pobedit ću opet Frizu. To je to. Ja sam jebeni bog! Idi u pičku materinu, sve mi tako. Joj, pade mi šrafcijer, brati, jedan čovjek, jedan šrafcijer, ako znate na što mislim. Joj, ljudi, sad čekajte da sklonimo. Nadam se da ovi moji nisu došli kući, ako jesu, najebo sam ko kurac. Joj, ljudi, previše sam sreća. Ljudi, povedili smo dve potare, to jest jednu potaru. Ali, ako budem iskren, recite mu u komentarima da li želite da prestanem da koristim Omega Shenrona. Jer, iskreno, spamujem dosta sa njim. Tako da sljedećih red potara neću koristiti Omega Shenrona ni Ultra Instinct Gokua. Jer znam da vi volite kad se ja nerviram. Nemoj da se lažemo, znate da ja volim kad se nerviram. Drago mi je iskreno, završavamo na dobroj strani, brate. Tako nešto, ne znam kako se kaže. Na dobrom kraju. Otkud znam više, pušite kurac. Pušite kurac. Sad treba blabetam još... oko minut, okej. What the fuck, breduš. Okej, dok sam ovdje mogu da vam pokažem neke stvari možda, otkud znam. Véalos de su clase, no se enfurece. No soportamos a los seres humanos. Tišina tamo. Tišina, kurvetino glupa kad ja pričam. O, jebem. Okej, ljudi, dobrodošli u Batala Definitiva. Ovo ti je kao red potara, malo slabije, ali je ipak teško. Imamo misije 100. Imamo 100 misija, to je 20 puta 5. Čuti, bre. Vidite, imamo ovu bitku.
Imamo ovu bitku, sad se pitate, ok, imamo ovoga klinca, imamo Androida 13, imamo Vegito, kako se kaže, pušite kurac. To bi ja sad mogao iskreno. Mogao bi ljudi, ako vi hoćete, mogu da snimam ovo sada, da vam pokažem koliko je ovo teško, tako da... Ajde da uradimo jedan meč! Como tú quieras. Šta sereš, brate? Ok, kao što možete vidjeti, imamo 0 od 15. 15 je minimum koliko možemo likova. Vidite, Goku je 11 i to znači da je najviši, najviše će koštati. Beerus je 10, on je odmah... Znači evo, ja ne lažem, ja znam. Goku je najjači, pa Beerus, pa vidite, imamo, ovi su najslabiji. Dakle, mi treba da izaberemo tim koji će se boriti protiv ovoga, mora. Moramo, free. Stvar, ne, red potaru, jesi lud, Andrija. I ko će biti drugi? Villager u Minecartu. Ok, izvinjam. Neću Australijanca, šta sam na njega... Joj, kuleru, mom računaru, joj... Dva brata protiv pedera, može. Što se meni tiče, pogledajte, kuler, Frieza, šta drugo da kažem. A da, ovo je mapa, ne možeš da biraš mapu, samo to da kažem. Srećan sam. Jej! Šta? Mali, se drogira. Alo! Nemoguće početi sa kanterom. Mali, ne producka. Yeah. 580, brate, to nije... Ok, prestani. Mali, smiri se! Mali, jesi ti red potara ili da te jebem? Jebem ti majku. Alo, ako ne znate ko su ovi likovi, ovi skinovi nema. Ne znam kako se zove. Ovo su kreatori, ovo su španci, jebem ti... Mater da ti jebem. Prestat! Hoćeš li prestati jednom u životu? Imam dvojicu likova. What the fuck? Druže. Halo. Znači, Kuleru, gdje najebo? Prestani! Prestati jednom u životu. Radiš isti kombo. Svaki jedini put radiš isti kombo. Prestani, molim. Alo, imam trojicu, jeste vi normalni? Pa vi niste normalni. budi mi Gdje si jo, kako si jo? Šta je to? Blokiram, uje. Struja ide. Hoćeš li odjebati sa tim govnetom, isti si ko Frieza, brate, mali. Imaj poštovanje. Ja sam stariji od tebe. Ne, govnaru, prokleti. Ne vidi me, jebe me! Pa ovo... Ok, sad znam. Morat ću jednom da snimim video samo na tome. Ljudi, to vam je sljedeći video, i sami znate. Ne steri! Pička ti materina, trojka, puši kurac. Pička ti materina, više ti jebe majku. Mršu pičku majku. Koliko sam dobio, a imam beskonačno, zato što sam modovama. Hoćeš li jednom prestati da sereš u životu, pička ti materina? Joj, šta je ovo, jebem ti mater, ti jebem. Joj, bože. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Sljedeći video ću pokušati da pređem to je bio mali preview, da znate. I veoma je teško, kao što ste mogli da vidite, Dojo je radio iste jebene komboje, jeben ti majku, jeben ti majku, okej. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Znam, vjerojatno ću ja ponavljati još jedno 10 puta, to je bilo da puši kurac. Ne znam koga napušavam, napušavat ću Goku ako je leti ovdje sa sinom svojim. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Lajkujte, šerujte, subscribe. To i to, sami znate, snimat ću i drugih igrica, ne brinite, snimat ću GTA, Hitmana. Snimat ću neke stvari sa Joelom, Olom. Tako da, ništa se vi ne brinite ljudi oko toga. Snimam preko sat vremena. Tako da imat ćete nešto da gledate, znači, nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste, ok, ponavljam isto, brate. Ponavljam iste stvari svaki put. Aj, viđamo se ljudi. Laku noć, iako je 12 podne, ok, kako god.
čujemo se. Jebem ti majku, odglavi se! Ne mogu... Mogu odglavim. Joj, ne, pade mi monitor! Joj, za malo, brate. Joj, hvalim te, Bože, jebem ti mater, sad mogu da izađem iz ovog sranja. Puši kurac.